Hamuna kamang dotinang dohot saluhut keluarga. Huriana hina holongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Bongot mahita tu parsauran partangyangan di bagasan tikion. Na pinatupani huriatta HKBP Kramat Jati. Alani martangyang mahita di bagasan rohatabi. Amin. Maredde mahita sian bukuedde nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Orlas di rohahitaun mamuji debata ay asini rohanai dobongo tu rohatai umbanu ang mardomui dison sadari Dario Ibaheni manggogobe mahitaon sude mamuji Tuhan Yesusi para sirohagodangi sibain lasni rohatai nuang nang sogote nuang nang sogote. Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Haleluya, marilah kita berdoa. Ya Tuhan yang Maha Kuasa, berilah iman yang hidup bagi kami, agar kami tetap percaya pada anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Jadikanlah hati kami tahir ya Allah, dan perbaharuilah batin kami dengan roh yang teguh. Kuatkanlah iman kami, supaya kami tetap bersuka cita, mengingat keampunan dosa kami, oleh karena anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita membaca Nats Epistel dari Ayub 42, ayat 7 sampai ayat 17 secara responsoria. Demikian bunyinya. Setelah Tuhan mengucapkan firman itu kepada Ayub, maka firman Tuhan kepada Elifas orang teman, murkaku menyala terhadap engkau dan terhadap kedua sahabatmu, karena kamu tidak berkata benar tentang aku seperti hambaku Ayub. Maka pergilah Elifas orang teman, Bildad orang Suah, dan Zofar orang Nama. Lalu mereka melakukan seperti yang difirmankan Tuhan kepada mereka. Dan Tuhan menerima permintaan Ayub. Kemudian datanglah kepadanya semua saudaranya laki-laki dan perempuan dan semua kenalannya yang lama.
dan makan bersama-sama dengan dia di rumahnya. Mereka menyatakan turut berduka cita dan menghibur dia oleh karena segala malapetaka yang telah ditimpakan Tuhan kepadanya. Dan mereka masing-masing memberi dia uang 1 kesita dan sebuah cincin emas. Ia juga mendapat 7 orang anak laki-laki dan 3 orang anak perempuan. Di seluruh negeri tidak terdapat perempuan yang secantik anak-anak Ayub, dan mereka diberi ayahnya milik pusaka di tengah-tengah saudara-saudaranya laki-laki. Maka matilah Ayub, tua dan lanjut umur. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Amin. Kita bernyanyi dari buku Ende nomor 826 ayat 1. Au Tuhan marhite hatami, gohi au Tuhan marhite hatami, songon hudon naru mardo au Tuhan di sumur au Tuhan marhite hatami. Kasih karunia dari Allah Bapa kita dan dari anaknya Yesus Kristus menyertai kamu sekalian. Amin. Amanginang dan keluarga yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita membaca dari Yohanes 2 ayat 1 sampai ayat 12 sebagai khotbah dalam ibadah pertangyangan kita, dan dalam khotbah ini saya akan membaca dalam bahasa Batak. Demikian bunyinya. Dungi patoluarihon adong manamar bagas di hutakana na diluat Galilea, jala disima ina ni Jesus. Alai dohok ma Jesus rapon akka sisian na dipio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna ina ni Jesus mamad dokibana. Dang adong anggur di nasida. Alai ninna Jesus mamad dokibana. Marhua ho tua huinang. Dang do perotik kiku dungi ninna inanaima madok akaparhubas manang dia do hononna tuhamu bahen hamuma. Alai mangihutton adat parburyon ni halak Yahudi adong ma diri disi onom gucci hudon batu siat-siat 2 rodi tolu poting dungi ninna Jesus mamadok nasida gohi hamuma akka gucion aek, jadi go situ ma dibahen. Laos didok musetu nasida, tahui hamuma siani, dungi buan hamuma tuwiduk muna, jadi dibuan nasida ma. Alai didai iduk niyak kapar hobasima aeki naung gabe anggur, jaladang diboto harorwanna. Ai holan akkapar hubas namanahui aikido botosa
gabe di joma pangolii. Jadi nina mamaddo ibana saluhut jolma mangalehon parjolo anggur nadumenggan dungpe butong halak asa dilehon na homurang. Ia ho di peop hodo anggur nadumenggan rodin waeng. Asaima tadda na parjolo na binahen ni Jesus di hutakana na di Galilea. Papatarhon hasangapon nai gabe porsea ma akka sisianna di ibana. Dung salpui tuat ma ibana tu Kapernaum rap dohot inana akka anggina dohot sisianna laos mian manang 3 hari disi ido sahatna. Hamuna kamang dot inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Akka hasomalan nadinggan ido topik di minggu dihita songon naniaturhon ni almanakta. Akka dia ma si hangoluhonota sian turpuk epistelta di bagasan parjulu di bagasan tikion. Taida ma piga-piga hal. Na parjulu manggohi otangan nidongan. Diari patuluhon Tuhan Yesus dohot siseanna di luat Galilea masa mapesta na marbagas di hutakana. Jala diotang manang dipiro na sida tu si. Suku-sukunna lao do Jesus nang siseanna tu si. Sudedo hitau boto alusna lao. Dioloi jala digohina sida do otangani. Dang maralo horoa tu harajau ni debata madohoti pesta ada marbagas. Siani mata boto dao. Ay Tuhan Yesus lao do tu si jala persidohot. Dang diorai hita madohoti pesta adat. Halai to tu ikom manatita. Sotung adong sian ulaun adati namaralo tuhatani debata. Molo akka namaralo memang iko pasidingod doy. Alai molo pesta marbagas tang maralo itu hatani debata. Baliksa mangulahon hatani debata doy. Sia dia dalanna. Na parsidohot dohita marlas niroha di las niroha nidongan songon naridok di Rom 12 ayat 15 marlas niroha mahamu rap dohot akkana marlas niroha jala tangis mahamu rap dohot akkana tangis. Jadi dakola pesta marbagas na boita dohoti dohot do molo taonon si taonon isarani namar si taonon alani namodding. Molo dibahen adatna hatarida anni natangis hitarap dohot nasida do natangisi. Dohot mahita diulaun adatna alai saulak nari ikon somar saor tu ulaun hasi pelebeguan. Hatarida anni namar hamaranggi hita dohot akadongata molo dipio hita tu ulaun las niroha nasida isara namar bagas namar ulang tahun wisuda mamasuhi bagas dohot akana asing denggado taoloi di bagasan las niroha itap nina tolap gogota dohot tikita taalusima akka otangan narotu hita suang songoni nang molomasa arsa niroha isara nina kamalangan namar sahid nangpe dang diotang laho dohita mangapuli dohot manangyakon nasida. Napaduahon ima mangaradoti ulaon nidongan ido jupa kita di ayat 3 dohot ayat 5. Amun nakamang dotinang nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Ala anggur dosi inumon di ulaon ni halak Yahudi sai di patu pahasuhu terdoganu padong ulaon songoni nang di ulaon namar bagas nadikana
alai sian naso panagamon hurang angguri. Mau lihat mah adong tordong nasongon si Maria ina ni Jesus na mangaradoti ulau ni. Holat di boto ibana hurang anggur. Dang di pajebu-jebu ibana madok. Ay boado pestaon lo surang anggur na. Boy do honon nasongoni. Boy. Songo kita molo masa di pesta nidongan. Bahkan di pesta huria. Molo si Maria dang nahurangi di pajebu-jebu. Balik sa mangalului solusi do ibana dia na dumenggan. Di usaha ibana do asa unang maila hasuhuton. Di bahen ibana do nasa guguna laho mangalului anggur ubah di dok dia tului itu Yesus. Dang adong anggur di nasida. Marhite padohanna arop rohani si Maria baheno ni Jesus usahana asa adong anggur gabe so hurangan narotu pestai. Ido ubahen nang pe dia lu si Jesus si Maria naso dape do petikina di do si Maria do tua kapar hubas na disi manang dia do honon na tu hamu bahen hamuma. Songon natar surat dia 5 omma patuduhon parsitutuon ni si Maria mangaraduti ulauni dohot mangurupi hasuhuton. Bohado hita mololaho hita tu ulaun nidongan taraduti do asa unang hurang manang dohot hita mabahen hurang ala tabuat lobi sian napatut molo di pesta jut na hurang di parade hasuhuton alai ala mabuat lobi torop halak sian napatut boy do taide kamang molo habis lumayan dope osipata marab bolongan molo songonoddo tumagod dang lau hita tu pesta aina pailahon hasuhutod do hita disi marguru mahita sian si Maria ina ni Tuhan Yesus na tolap ni gogona taraduti jala taurubi maaka ulaon ni dongata di parrohahon jala diurupi nasa na tolap ni gogota taraduti jala taurupi akka ulaun nidongan nang pesta huria asa dinggan mardalan ulauni. Dang tolap pita ubayan songon nabinan ni Tuhan Yesus pinomat unang manabay persoalan di pestai. Napatuluhon porsea di Tuhan Yesus. Ala di dok si Maria asa diului akka parhubas padok ni Tuhan Yesus. Disuruh ibana parhubasi mangisi guci parburian na onom narade disi dohotaik jala diului parhubasi duatong disuruh manasida manahui dungi mabuat tu iduk nasida didai iduk ni parhubasi ma gabe songgok marohana sida alamat cai denggad daina alaidang di boto ibana siad dia hararon yang guri gabe di dok ibana tu panguli dia 10. Saluhu jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan. Dung butong halak asa dilehon na humurang. Ia ho di peop hodo anggur na dumenggan rodi nuain. Sia ni kemungkinan besar dang di boto panguli itong siad dia hararon yang guri. Songonima di patuduhon Tuhan Yesus wasona alai dang laho mangalui sangap sian sihatoroban ibana. Holan parhobas doho sisian na do uboto na Yesus mangubah aiki gabe anggur. Sodohot iduk ni parhobas nang akka tamue. Dia mah nalaho guru honota sianon. Diurupi Yesus do parpestai. Alaidang laho mangalui hasangapon na ibana. Asamanat hita kamanginang nang naposobulung molo olo hita mangaraduti nang mangurupi ulon nidongan sotung tapangyahon molo mangurupi sian bulus ni rohama. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Aik gabe anggur ima tadda na parjulu gabe porsea akkasisianna di ibana. Totu dada holat tadda na dihutakanaon naung hea tabigi taringot tu huaso ni Tuhan Yesus. Saliling di pardalanan ningguruna totu nung ngatung macay kudang tapak kilalahon
kuasa ni Tuhan Yesus. Jala naubal gesiani ima haluaota sia dosa dohot sian hamatean marhite-hite mudar ni Tuhan Yesus. Boha olo dohita porsea di bana sayolo matok tong porsea di Tuhan Yesus nang ditiki arsak nang las ni roha. Tarlu mobi di partikian na sebui tak kontrol do pesahat sonari songon namasan waing. Pandemik global COVID-10 sia gabe sia jabu do pe akayana kota marsiajar torop do pe na mangula ulaun na sia jabu jala beribadah di tonga-tonga di jabu. Hotma hapor siauta di Tuhan Yesus. Dangadong nasotar patupa tuhatai. Dangadong huaso no balga sian huaso ni tuhatai. Molopos rohat tadi bana gabe tubuh madaya tahan tubuh dohot imunitas di pamatangta. Gabe tubuh madihita roha nauduk tuaturan ni pamareta. Jala ima parhitiatta malua sian COVID-10 sia. Dakola nita godang naboi masa naso tatusi. Naso tarado panhita molo sian diri tasadiri. Songon namasa di pesta marbagas nadikana. Alai ala di si Tuhan Yesus marture do sude. Atong taha porsiai jala taloas ma Tuhan Yesus mangula di ngoluta nang di portibi marture saluhutna tunadenggan. Ido tangyangta, ido pangiduatta, ido elehelekta. Laos marhite-hiteon sunggulaku dohita amang inang ruas nihuria hagaipe Keramat Jati. Hari Minggu tanggal 10 Oktober bohoma huriatta 56 tahun dung ojak. Alani songon tadda ni hamuliateota tapatu pado parningotan na sederhana alai tapadumu mai di minggu pukul 10 sada 30. Jala di minggu manugut pukul 6 dohot pukul sia pukul 10 sada 30 dohot pukul 5 botari papungu peleat dohita tupakta tu diakoni huria songoni nang peleata sada A sada B dohot tu pusat tapasahat mai di bagasan las niroha di pasu-pasu de batama huriata songoni nang ruasna. Amin. Martang yang mahita. Mauliate di pasaha rohanami tuho ali Tuhan disaluhut dengan bahasa dohot asini roham. Taruli hami di pasu-pasum marhite-hite hatam. Dang tagamun hurangan hami molo hodongan nami. Ala hodo parmahan naburju di hami. Alani ajari mahami marhapor siaut tuho. Loas mahatam hupeop hami, hutiop hami, marhapor rusat tuho mahami disaluhut kulmit ningulu nami. Ala asi dohot holong ni roham ibagasan Yesus Kristus martang yang hami tuho. Amin. Dung maret dehitan non sian bukuet de nomor 755 ayat sada tapause masa tokin televisita manang handphota manang laptopta masuk hita tutang yang pangodianon dipilitian ma sahalak na manguluhon tang yang pangodianon siat tonga-tongani bagasta. Maret deh kita sian buku de nomor 755 ayat sada. Hapusan ho Tuhan, do holongmu, ilas ni roh hatiki arsape, asini rohami nang pambainanmu, hosi palu apa ngondingan pe. Hapusan ho Tuhan,
terobosan Tuhan, dalam nama Tuhan asini roham, nasanari kot diau di parade, tung alani asim doi sude. Masuk mahita tutang yang pangudyanun. Huhut papungupelean, Maredde mahita sian nomor 763 ayat sada. Molo Yesus dongan milas roham, Yesus si pangurupim las roham, hot habor seaoni dohot pos ni rohami, mardongaton Yesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Jesusi las roham, marsinondang madiho kitang pakirimoni, mardongaton Jesusi las roham. Tatangya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa na mauliutus hu pasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutjus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulho karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mangido di tangiang alia manami na di Banua Gijang
Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomone roham di banua tongaon songon dari banua gijang, lehom matu hamis sedarion hanguluan siapari, se sama dosanami songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami tugiyo tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling-liling na. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, dot holong ni rohani de bata amata, dohot parsauran ni tot di porbadia mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Horas madihita saluhutna manginang, salam sehat.